Teraz przed chwilą przyszedł i przyniósł Kubusiowi prezenty. Zobaczymy, co to jest. Co to mu przyniósł? Tu pisze dla Kubusia. No, otwieraj sobie. Otwieraj, no. O, tu patrz. Tu otwieraj z boku. Tu tak, otwieraj sobie. Dalej, paluszek otwieraj sam. O, tak. Tak, Rozścieraj. otwieraj. Tak, mocno. Super. O. Tak, jeszcze. Co on to kupił? Co to takie? Jeszcze jeden prezent jest. Co to jest? Co to jest? Plastelina taka śmieszna. A tu też pisze, że dla Kubusia. No to otwórz. Co to takiego jest? Jakie wielkie. Co to takie jest? Podoba ci się? No to Chodź, to złożymy na dole? Dobra. To ja wezmę to. A ty weźmiesz to? Też. No. takie samo widzieliśmy wczoraj w sklepiku. I co? Wszystko rozkładamy po kolei. Proszę, zobacz, jedno już takie. Druga jest nawet. Ja. No.